Asakhao a 1000 kipu ho jong inuisat, inuisat ve. Iga nuisat. Hiche lai chu kei dinga kahatna ahi kit e. Ei, sopi u le nao, tunia hi ngailutna thu, kingailut dan chi thum kan sei ding ahin. Ei, chi thum lah chu hoiche pen a najao ham ana kivet uvo. Hiche masangin chun, imiu kiman ho thu chomcha kan sei ta ding leng. Ga hisap ding u. Eiho khutna um gup bouseh. Amaho khutna um 14. Tale mi thum, pastor na, ambush ho toh. Amanu chu tam behseh lou ha. Eiho mi, amaho, mi khat chu eiho mi ni ni man toh kival ta chu la. Ale cha 17 ho chu ladoh ding lunggel ngaito uva ahile. Kagel dan a kati e. Mat be diu chu. Tua hi amaho masa sei jeng ta chu. Na. Lungthim lang iti a ipi ham ta khu kihal ho chu ga ve nai le. Government sepai ho manchah uva. Ting le. Ami kiman da jong isei a le amaho masa sei jeng ta chu la. Ti, jo le, achen lang le kan thah sei kit ding. Ei, mi, eiho mi, mi 14, mi 15, mi 16, mi 17. Chu amaho mi gup toh kibang mat ding ong. Ale, mat ding umlou ta ham. Na. Kei armed force langa keini pansah ta bang. No, lamkai thu kalah lou ding chu kabol det be re. Ngailut thu chi thum chu kan sei ding amasapen. Ngailut kiti hi, eima tahsa na, ji icha, ikhosung mi, ivengsung mi, igamsung mi, ti chu ahop ma sei dingin Kuki kiti hi. Na ngailutna ahile, koitabang Kuki chu hindem a um ahile, na muda pei ding, na vetda pei ding e. Ale, vana, sum ngailut. Sum na ngailu nahi kit na ahile. Jou a Kuki ngailu, na kamin Kuki ngailu, ka ngailu ti nang, keima ka ngailu, ka sopi, ka ji, ka cha lou le, ka khosung mi ka ngailu ti jong le, sum ngailu nahile. Iti kah a nangma le nangma na kijoh doh a. Iti kah a na insung mi, na khosung mi na joh doh a. Iti kah a Kuki chu na kijoh doh ham ti chu na het lou ding ahi, sum ngailu nahile. Na, sum ngailu kiti hi, Paul chun Corinth mite koma chu sum ngailut hi chonset jouse bulpi kipatna ahi ti chu. Sum ngailu nahi ahile, nangma tahsa tah jeng jong iti kah a chu Kuki kiti min chu na joh doh kha jongle nang, na, nang le nang kijoh nahi. Na tah, chi ti lou a chu na tahsa tah tah jeng jong chu iti ham kah a chu na kijoh ham, na kihet doh lou ding ahi. Ichan gei a, sum na ngailut na hile, na. Athumna, khat chu Kuki ngailut, na ngailut nam, Kuki. Anina, sum ngailu nahi em. Athumna, na sum ngailut le, Kuki kiti chu, na ngailutna chu, alampi adih theina chu Pathen ngailu le chun. Pathen ngailu le chun. Example, tua, Kuki na ngailutna hile, Lamjathang le aloi ho, na, Thadou ho chu. Lamjathang group Thadou ho chu, na muda ding, Zomi ho khu na muda ding. Ahin Pathen ngailu le chun, Lamjathang le aloi ho jong na lungset ding, Zomi ho jong na lungset ding. Hijeh chun, amasapen a chu Pathen i ngailutna hile, na, Kuki muda ho jeng jong kingailu ahi, i galmi jeng jong kingailu, i galmi ti chu, ta hung pot da chu ka sei chu na. Galmi jeng jong kingailu ahi. Pathen i ngailutna hile. Tiu galmi, gal iti tenga le, thalchoi him le thalchoi ho chu, ho chu kingailu na, bing ga kichop le kithi lou chu na. Ahinla, amite ho chu ngailut ding ahi. Hiche jeh mana chu, jou a ka sei, mat beu te kati chu, chulai chu kikha hilou chu. Chulai chun, eiho mi 14 um pa chu lhatdoh na dinga chu galmite chu mat be angai e. Na. Ahile, Pathen ngailu le chun, na sum, jou a sei, na kijoh doh, ti pa chu sum hol dan jong chu. Hiche hi sum theng ahi, hi sum theng lou ahi, ti chu. Na kihet them ding ahi, nangma te. Pathen na ngailut jeh a chu nangma, koima na seipeh hih le, nangma chu na kihet ding chu, chu. Lhagao vin, na chunga na toh, na lungthim a na toh ti ngai. Nangman nanop nanop nakisei a, nanop nanop toh a, nanop nanop bol a, Pathen, Pathen, Pathen nati a, Pathen kangailui, Kuki kangailui nati a le, pura ulta che di chu. Ulta pura che di. Pa chani chun, api aguh hun a, apa hi kulbitna gut jon lou ding thu asei. Le gut jon chu apha poi, Pathen adei poi, thil phalou ahi tia asei chu achapan ajah phat na ana lhei jal a, api chu alhadoh ahi ta chu. In alhun a chu, ibola api nalhadoh ham tile, nangin kulbitna a gut jon lou ding thu nasei chu la tile, mi dinga kasei. Ei, kulbutna namot nameng nangma ho natoh, mi namu lou, namaron nameng khong hi tavang. Na. Kulbit a khu imot nameng sei hilou ahi chu. Kati dan chu kati. Kani lei lou ho. Kani lei lou hon. Thupi ngaitah a sei uva, ipi ti sei am tale. Pathen mite chu kipal lou a jong le, alhu dan ngei poi. Khu ve jong le kani lei bol thotho chu. Cha chu, achaina in. Kuki kangailui. Adih chan a ngailut theina dinga. Sum chu hol ding chu. Sum chu hol ding ngailut lou ding. Sum chu hol ding, hoi ti hol ding. Hol ding. Hoilai a sum chu kakilo thei ham. Hoilai a sum chu kamu thei ham ti chu hol ding, hol ding. Ha hol a hol ding. Ahivanga chu Pathen deilou ahile dalhah ding. Ti chu sum hol ha ahi chu, ti chu kei kavei chat lou na hi. Nangho bang kani tham nom ing kating. Black business bol nom leng katei. Lampi kahou dan nan chu. Number 4 jong lona kakai thei ahi. Ju jong kahun thei chu. Ahivanga chu. Sum muna chu adihlou, Pathen deilou ahile, idalhah ahile na. Sum ha jeh na chu ha hol che che ngai ahi. Ahivang chu ngailut lou, chu ngailut tina pa lai chu na. Sum chu ana ngailu hi, ngailu hileng, kasei ho chu kabol ding, na, kahou ding ta. Ahivang tua kia dinga sum ha dan dan hi, kare kare. Ni, asakha va 1000 kipu ho jong inuisat, inuisi ve, iga nuisi. Hiche lai chu kei dinga kahat nai kit e. Tunia chomcha khat ga houlim nau chan chu hisah u te. Kasei va chu, Kuki ngailutna le ahenga ngailut ding, sum jong chu hol ding, Pathen ngailutna le, Kuki ngailut jong adih in, sum hol dan jong adih thei e. Pathen chu ngailu hite. Ti chu achaina kei gasei jou nom e, kipa e.